аварийный отключение осы электроэнергиясы. Бұл жақта автоматический генератор орнатылған. Бұл баяғы, чтобы тұрықты, балдар сабақ оқып, электр жарығында оқуаға шарттар түз береді. А ичинде осы қышында дополнительно теплый пол деп қойды. Пол жылуы болады. Балдарға максимальный комфорт шарттар түзілген. Екі жыл мұрын жергілікті биліктің өкілдері қайырылып, шы пробуым менен бір жақшына қай балдар бақшасын салалы деп аттығылы, бірақ бізге жақшы имарат жетпей атады, жер тілкесі жетпей атады. Ал мүмкін болса қарап көріңіздер дегенде, біз еш ойланбай тұрып, ұшыл жер тілкесіндағы имараттыдағы балдар бақшасын үйіштіру үшін бергенбіз. Ошондон бері екі жылдан бері пробуымдың қолдауысы менен, жергілікті биліктің қолдауысы менен жақшына қай балдар бақшасы ашылды.